Wẹ ya levbare, ẹdẹ mu ya levbare. Iye gha rre vbe ne ọmọ na levbare, ọ gbua, ẹ tu ma rẹn yuẹ. A ye gbuẹ ta mwẹ, wọn. Iye gbua. Wẹ ya. Kaba. Ọmọ bọ. Kọ mẹ. Baba. Iguẹ igbo mwẹ. Isẹ. Ọ miẹn ọdagbọn mwẹ. Isẹ, baba. Kọ mẹ. Baba. Ọse mwẹ vbe ghe rre uwa. Ẹmwẹ mẹ kugbe rre. I de mudia ma ẹko a gha yan vbene ẹghẹ sẹ na. Iran vbe ọvbokhan ni ye uwa. Iye mwẹ rhie ẹki, ọ ya de emwi ne ima le. Imọ ni wẹ gbobọ. Larre ọvbokhan na. Wẹ ma dẹghe imẹ mwa, wẹ gua tuọ mwa. Ye de o wa la miẹn. Ne ọ tuẹ tuẹ ọba ni ọ tuẹ. Ọ vbe gualọ wa. Wẹ di tuẹ nẹ. Ọvbokhan na. Mẹ nọ. Iya, u ma dẹghe mwẹ ni dẹgbe a. Ọ ma dẹghe wa o. Lẹ aro sa yẹn dẹ. Dọmọ na di wa na. U gbẹn egbe egbe o. Ọ wẹ ro imẹ ọvbokhan na. Uyinmwẹ ne u gu ẹre na. Ekunu uyinmwẹ na ke dee. Larre wa kha. Emwi biẹ ọmọ mọ họ. Emwi biẹ ọmọ. Lẹ aro sa yẹn dẹ. U lukiẹ. Rhunmwuda iyeke ne u gbe rrie, iyeke ne u guan rrie, ẹ tu ma rẹn ye mwẹ. Ọ gha rrie uwẹ ghe odukpọn, ọ fi uwẹ, ọ fi uwẹ, ọ rhie uwẹ fian otọ, u de kpaẹn, ọ gbe ua. Uwẹ ye ne ọ biẹ mwẹ, uwa ẹko wa gbunu egbe, gbunu egbe. Ọdayọn diku, uwẹ ye ne ọ biẹ mwẹ, wa gie unu wẹ, wa wẹ pa, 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 ọ gbe ua ẹkan. Wa o wa. Eye uwẹ, wẹ unu wọ ke ladian. Ọ ma kunu mwẹ ladian. Oya. Oye, erha rre, tama erha wẹ ise mwa. Areva, ọdayọn. Tama erha wẹ rre o. Wẹ ite rre do miẹn. Mẹ lẹ ko a yu ni uyinmwẹ na ya dia. Wa ma sẹ ne ọ mwẹ ọdọ. Vbene uwẹ wa gba sẹ na, u gha gu iyuẹ sin ye ra. Mẹ wẹ okiekie gha rre, vbene imẹ ye na, a khian ye uwẹ na. Ọ vbe ya, a khian vbe rinmwian mwẹ o, ne I rhie ruẹ. Uyinmwẹ dan, mẹ ghe kene u ya ya dia nian. Ẹvbo na ẹ ma ye, wa gue weghi kebe yo weghi kebe rre. Mẹ vbe ma sẹ wẹ. Egbe wa wọ mẹ, egbe ọmọ ru yi wọ mẹ. Ẹ wẹ ya lele. Ọ ma vbe ọtẹn nọ dẹ wẹ. Ọ ma gie. Ọ ma wiẹ yi. Ọ ma nẹ ẹmwẹ ọmọ rhie do miẹn ima ẹdẹ. Ọtẹn nọkpia ni, nọkpa, ovbi imiẹnvbo rrie ugbo, avan imiẹnvbo rrie ẹzẹ, ota imiẹnvbo rrie ọgua, wa vbe a ni jobọ nẹ. Iya, lare wẹ tian. Ẹ o, wa dobọ a tin. U zẹ egbe ne te tu ke a rrie meeting. Ena khuo tọ nọ mwẹ na yi. Ẹhẹn, ọ ye vbe usun eghian ni mwẹ ẹvbo na, u khin, u ọse mwẹ. Ọ na khuo tọ nọ mwẹ, wẹ, wa miẹn vbe ovbiẹ ọrriọ erhan, wa miẹn baba, ẹhẹn, a hẹ te wẹ nẹ. Ẹ o, mudia o, mẹ rororo, Adesuwa nọ mu. Mẹ ọ gha yo erhan yo ẹzẹ nẹ, enọgie ne ọ ma ma. Ulu kiẹ o. Ni jẹ ghi wu, ọ ni ghi mu wa wẹ na wo viẹ. Ẹ o, ọ hẹke mẹ ni jẹ wu ni, ọ do khian ne ogie vbe owa na. Erriọ hẹke ne ọ ye, ọ hẹke ne ọ khian ọviẹn, ẹ ọviẹn nọ. Ẹ, lare, ẹ ọse mwẹ ọ khin, ẹ ọse ma khin. Ọ ye vbene ọ ye uwẹ vbe orhiọn na, ẹmwẹ ne ọ gie ọ du uwẹ. Ẹhẹn, vbene mẹ da wẹ ni na, ọ hẹke owiẹ na kpe wẹ wa dee, u wa do ye ẹzẹ, avan, u yo erhan, ota, u lele ẹre ne u mu ne ima. Ẹn, vbene na mẹ wẹ ọviẹn ni, wẹ khian ọviẹn ọghe ima. Ọ te ne kene wa ta ọdọ, wa te nọ si ẹzọ. Ẹ, wa do kẹ gbere. Ọ ghẹ zọ ma nọ. Rhunmwuda ọtuẹn ne ọ wa gualọ ọba na. Ẹ rhia. A wọ rhia, zẹ bu ẹkẹ ghe ọ je. Yan ke Onisa khian, Onisa na, ne Osanobua viọ ne ẹvbo ya, ọkpa na mu. I wa gue vbe agbọn. Gu, uwa de ya khian viẹ o. Do ya khian Enogie. Okay, baba. I gha kha wẹ, uwa yi na vbe de, do ma wa khọn vbe yi. Ne I ya rhie ẹre, uyinmwẹ dan ne ọ ye yin, ọ ye yin. Ne I ya do rhie ẹsọ ẹre ba ẹre. A kevbe miẹn wẹ ẹsọ do biẹ okpia mẹ. Emwi dan ne ọ gu obọ ru, ọ ye ru. A kevbe iye ẹsọ ye vbe wu, ọ ye vbe continue ye vbe a wẹ. Ya sẹ egbe mwẹ ghẹ, Enogie, ne ẹsọ ẹwu sẹ a, nọ, obọ ne ọ ya mu vbiẹ, ẹ ya mu Enogie. Ọ ya ye, obọ dẹ ya mu vbiẹ, mu Enogie ma wẹ. Egbe mwẹ ye yọn, mẹ vbe a khian mwẹ, khian mwẹ ghẹ, ọgha mwẹ ghẹ, iye Okinebo. Lare ogieva mwẹ. Udẹghe amwata. Ẹmwata rhie a sẹ emwi ọkpa vbe agbọn na. Ghẹ, ẹmwẹ eso rrọọ mwẹ orhiọn, ne ima he tama ruẹ, rhunmwuda a gha gie ọbo, a gha gie osuan. Udẹghe okhuo ni, okhuo ne u rhie ye owa, ọvbokhan ne ọdiọn ni. I gha dẹghe unu gba ni rrie owa na, I te kpa orhiọn mwẹ ẹsotọ. Uwẹ wẹ vbene imẹ ye, mẹ aro ni do da ya ye owa, wẹ ya i da rre khuẹrhẹkhuẹrhẹ, I gha da van vbe owa. Ọvbokhan ni, ya gha wọ nọ, obọ erha ọmwa ne ọ rrọọ, a zẹ ẹre nọ. Wẹ vbe si ẹre yeye. Ne uwẹ na rẹn ne u ma ta, aro ma gban ne uwa ẹvbo eva. Aro ma gban, vbene aro ma gban ne irẹn, erriọ aro ma vbe gban ne uwẹ ra owa ẹre. Udẹghe, u na rhan aro ye otọ vbavbavba, ọ na zẹ ekẹn ye ẹre. Wa ghẹ ẹre na, vbene uwẹ ye ọse imẹ, ere uwẹ te ye, ma mẹ vbene a dagbọn wẹ ya ghi ye. Okhuo dan, ọ rhie ye owa. Ẹ vbene u ye, otu wẹ mwẹ mwẹ. Wẹ ghi ma. Ẹ vbene u ye, uwẹ ghi mwẹ mwẹ. Ẹ vbe ya rẹn wẹ. Ẹ mwẹ wẹ. Mẹ ọ te egbe mwẹ ma wẹ. Ọ sẹ ọ na miẹn mwẹ aro vbiẹ. Levba sẹ mẹ vbe mu ayọn ye otọ nẹ wẹ ne u da, mẹ tu wẹ ne u da aro vbiẹ mwẹ. Erha vbe yọ ẹbọ khian gbe. Wẹ rhunmwuda uhunmwu ne ọ ya su yeye, ẹre ọ khian mu ọwa rria. Uwẹ ghẹ. Ẹre ọ da yọ ya gbe uwa ye owa, ẹre ọ da yọ ya aro vbiẹ wẹ. Mọ ma yọ yọ otọ. Vbene imẹ ye, uwẹ mwẹ mwẹ nẹ. Mẹ gha ghi ta ẹmwata ne ẹvbo ẹvbo, a wẹ emwi dan ru. Sokpan ọkpa nọ, a gha rhie obọ ka aro ẹdẹ gbe. Ẹ, bẹghe mwẹ na nẹ. Ivbi vbe ya rhie obọ ye ẹre na họ kọ. Ọni je gu owa. Wa ọni wẹ wa bẹ ye fi wẹ nẹ. Ọ, vbene imẹ ye na, mẹ ma de wọ owa, mẹ de wọ owa. Wa kpa yan, kpa yan. Ẹre gu ẹre yẹ sẹ, u kpa wa rre yan. Ẹ, ọ ma vbe. Ine obọ ye na khọ, ni kọ fua nian. Ẹ o, ọghọ ni nọ rrọọ, ọghọ ne u rhuọ vbe a gu owa. Ọna gua lọ, u gbẹ lọ, ọna gua mu ẹro yọ. Ẹ gui, ẹ gui, ẹ gui, ọ gha yan ọna rrọọ ni, a gha yan ọna. Adi wa, wa wu wẹ, wa ya si ọfua. Ẹ, ọ gha yan ọna, ege gu ẹmwẹ ọkpa vbe uwẹ, gu ẹmwẹ ọkpa vbe uwẹ ọkpa. Ọ ma kọ vbe ya wọn ọkpa wẹ ke a rrie owa. Wẹ kperi la ẹse? Ẹ, ye na. Okay. Kperi la ẹse. Ma ya ye. A wẹ ma mu. Ọ wẹ mu ya. Mu la wa. Ukpokpo wẹ lele gbe akpokpo. Gẹgẹ. Ẹghẹ mu biẹ ne ọ kpobọ, a wo ne ọ ma kpobọ, a mu biẹ. A gha mu kua, ne u ghi ya fobọ. Abọ a la wẹ gbe. Ọmọ ọkpa kan rẹ. Saki. Ẹ ne kherhe, mẹ te wẹ wu nẹ, ọ te erha mwẹ gha hin o. Ọ ye, de te ẹbọ ghi zọe, kankan ye ẹbọ zọ ọmwa. Iye kankan agbọn ọmwa. Ọ wa da so vbe rhie ovbe rhanrhan. Iran isotie ni mẹ nọkhua ne ọ wu nẹ, iran isotie ẹre. Kankan zọ ọmwa sẹ olokun. Iye ọnii kankan ya wegbe. Ai! Ẹ i mwẹ nọ. Ẹ u, a ma vbe owa na, mẹ te wa wẹ ẹdẹ kegbe. Ẹdẹ te vbe gbe. Ẹ ye oge nọ. Ole kankan wẹ mwẹ awọ kpa ya ghian. Igho ne ogie. Yo, uwẹ na guan lare. Hai. Igho ne uwẹ na guan ẹdẹ ni ẹre owa hu ya. Igho ne ogie. Tota, ọmọ na tota, ẹmwẹ ne I ni tama wẹ, I tae. Tota nẹ. Tota nẹ. Igho rre nẹ. Ah, u nẹ, gie tama ẹn. Tama ẹn. Ẹ wọ tie ẹbọ a? Iya, wẹ tae. Ọmọ yi deghẹ ọ gbẹn kua rrie owa, I rre emwa mu tie ẹre. I de wẹ mẹ wẹ sẹ ne ọ miẹn ọmwa dẹ. Kakabọ. Ẹ o, wẹ ta ya. Ta wẹ ne ọ gie mwẹ tama vbe dẹ o. Ẹhẹn. Igho ne ogie ọbokhian. Ẹko mwẹ, ẹ ziẹn mwẹ. Kakabọ. Vbene ọ ye na, I na ye dẹgbe mu ẹmwẹ ruẹn, ra ẹmwẹ ni họn, I na dẹgbe mu ba ẹre. Ya wu, ọsa. Kakabọ ni. Asan otọ idorhiọ. Na, ya release ẹre. Ọ ma na release ẹre, yẹn khian wẹ a te tama ẹn. Wa gu mwẹ gbọn nẹ mọ rre emwa na. Igho. Ai. Họn yi ne okpia. Iko esi ẹkoko. Zọbọ. Esi ẹkoko ya sa lẹ fua. Sa lẹ fua. Igho na. Ọ si mwẹ rẹ. Ọ si ma ghẹ. Chief Enogie, te a rre chief ba ẹre. Ọ si ma Enogie, ne I ye wu ne ọ rre uhunmwu vbe odọ, a te sẹki. Uwa vbe ka zẹ eso. Ọ wẹ iro ni ọ ma yo, ọ ma rre. Wẹ rhunmwuda ọnii, irẹn ghi vbiẹ. Irẹn ghi miẹn ovbi. Erriọ. Erriọ wa ta. Ọ wẹ iran wa lovbiẹ. Iran sẹ ruẹ. Ọ wẹ iran wa miẹn o, iran sẹ ruẹ. Edian wẹ. Edian wẹ. Now, igho ne ogie, gele wẹ na gbẹn ẹdẹ ne erha uwa. Now, wẹ tobọ uwẹ, usẹ ne ọ gbọ ọmwa vbe ovba yọn igho. Igho wẹ a khian. Isẹ a de. Ọ wẹ wẹ. Isẹ a de vbe iyeke wẹ. Ai. U bẹghe ẹre. Ọ te gbe ọmwa lẹ ne ọmwa gbe. Iyeke wẹ, isẹ a gbọn, ọ ye ni khuẹ vbo. Eni nian nọ. Eni nian nọ. Vbene a gbe kpo ẹvbo ima. Eni nian nọ. Isẹ, ghẹ bọ. Ọ gha de. Ọ gha de. Ẹ ma bẹghe ẹghẹ. Ẹ, ya miẹn na ta de o. Ne u lahọ nẹ, ne uwa. Ah, agba John. Wa. Enogie ọ gele gu mwẹ guan. Sokpan ne ma khama vbe hia kue. Ivbi a kue nẹ. Ẹmwata. I fian okhuo nẹ, I vbe wẹ, ya kue ye emwi ya ne ọ tama mwẹ. U fian okhuo nẹ Enogie nẹ, u tama ẹn. Do, da okhuo nọ khin. Ọnii gu mwẹ tama uwa, Enogie okhuo ne I fian nẹ, ọ gha wẹ nẹ, emwi ya gba. Ọnii nọ wẹ, vbene ima na yi guan yọ na, kẹkẹ ne irẹn ka ta, okhuo ni ọ na ẹtin wẹ wa. Wa kue nọ. Ya kue. Ọgbẹe. Dọ ma sẹtin ma rhie iyobọ okhuo ni nẹ. Ya ti kpa na. Nọ khian. Ti wa ni wa. Akhian, akhian. Akhian nọ. Ọ ma wa. Igho ne ogie. Ẹyinmwẹ. Sagie ghi sẹ. Hey! Sagie ghi sẹ. Hey! Hey! Sagie ghi sẹ de. Iye mwẹ. Sagie ghi sẹ. Hey! Ghi sẹ. Hey! Ẹbọ. Sagie ghi. Omi omi. Omi omi. Ẹbọ Sagie. Sagie ghi ẹbọ. Ya ke nọ gbe wẹ ye ya ye guọ. Eh? Sagie o. Sagie. Sabọ ma vbiẹ ẹdẹ ne ọ ye. Hey! Ghi sẹ de, ọ ye ni khuẹ vbe okpia isẹ. Hai! Ghe ẹbọ, ghe ẹbọ, ghe ẹbọ, Sagie. Igho, igho, igho. Hai! Mo yọ ni sẹ ọ ghi ma. Dete, ọ ghi ma. Dete ne ọ gie a wu sọ na mẹ. Dete ọ wu. Iye ma wu. Ọ wu wẹ ka vbe mu. Wẹ mu igho. Ẹhẹn, wẹ vbe, mẹ vbe mu. So, ya ọkpa nọ wa. Isẹ de khian. Ya kpe. Isẹ de khian. Di ma miẹn vbọ. Gu mwẹ ya oke dross. Gu mwẹ ya oke dross. Isẹ de. Ah, Enogie. Ọ mobọ wa sunu na, ne ima wa rhie ọmwa na si, ma mwẹ ọkpa ne u ta, ma ta de ne wa rhie unu fiakhara. Eh? De na sokue vere. Mẹ, ọ ghi mẹ wa, mẹ, wa ghe ọ vbe ya mu kankan ba Morocco na. A mu mọkete, erriọ a viọ eve ne a na go gbu na, wa, a mẹ vbe a siẹn kua, mẹ ma like egbe na. Mọ yi. Eh? Ọna ọghe ọmwa wan yọ ra, ọ ya i si siga. Enogie, ọ si ma ẹre nọ, wa ghe ọmọ emwi ne ọ ru vbe ekhọe ne ọ da, Enogie, la wo gu ima guan. Ah, ọ ghi yu ẹre ne ọ sunu ro. To ẹ viẹ obọ khian wa. U dẹghe ne ọ ke Ọmọruyi unu ladian. Ẹmwẹ Ọmọruyi ta na. Rhunmwuda wẹ ọmọ iko ni ye na sun. Ọmọ iko ni ye na rrie evbare. Ẹ ọ si ẹre nian. Ẹgui, mẹ ma ọ ghi yu ẹwẹ ye o. Ọ te vbe kpẹ nẹ kherhe. Ẹ, ima gudu a ye egbe rhurhu wẹ vbe ẹghẹ ye ẹghẹ ya na. Enogie, ọ khe, unu keke ne uwẹ nọ wẹ, a miẹn ọmwa ne yo. Vbene wa vbe tie uwẹ ẹdẹrriọ nọ, ẹdọkpa khẹ ẹdọkpa, a te da dọghẹ wẹ, a die owa o. Eyu ẹwu ẹre ra. Ẹrriọ, a miẹn ọmwa ne khian wu, sokpan na khian ọma. Ọni sẹ dọ ni nọ, viẹ. Wọn rhọkpa la agbọn na nọ, la agbọn tie. Ọtẹn ne ọ sẹ ẹghẹ ye viẹ, wọn vbe nọ ta ẹban, a miẹn ne miẹn. Ọ vbe si ima hia egbe, a na erhunmwu ne emwi biẹ ọmwa ne iran vbe ma, la wo, ọ viẹ. Irẹn gha miẹn nẹ yo, sokpan ọkpa nọ kẹkẹ ne ọmwa vbe a tọ ke kpa. But ẹdẹ na nian, wẹ a miẹn iye uwẹ tuẹ la vbe atuẹ. Wẹ a miẹn iko ne iye uwẹ la na rrie evbare. Sokpan ọkpa nọ mẹ ghi miẹn. Osanobua sẹ ọkpa kan ọnrẹn vbene I ya re a da ẹre vbe owa na, kene iye mwẹ ya kpa. Wẹ ya ta na, ọ gha rẹn ọmwa ne ọ mwẹ ẹko eva nọ, ne ọ do gbele iye ima. Ẹko iyo, miẹn iyuẹ tuẹ, miẹn iyuẹ tuẹ. Wẹ ghẹ viẹ. Irẹn viẹ, wa ma miẹn ima, wa miẹn ima na viẹ. Na wẹ ehọ ne iye ima wa. La wo wo ni sẹ wọn. Oku evi wẹ na mu wo bọkpa. Ọmọ yi, enọ yi ma wẹ ya gbẹn gha dee. Khama. Eni na viẹ na ọ gia ye ta. Ẹmwẹ rrọọ wẹ khẹ ne u ta ta. Gẹ, okhuo ni ne uwa khama rẹn wẹ ẹmwẹ yọ ni, ọ na kpọnmwẹ ima. Igbalọ ẹre, ku ẹguan na, ọ rre owa ima khẹ wẹ. Ọ rre odọ ima si nẹ. Igbalọ ẹre. Wa, a yẹn dẹ, ọni, orẹ, iju ẹkhẹn ya. Igbalọ ẹre. A ye ne iye biẹ ne irẹn ghi ya gọn ne irẹn, ọ rre. Irẹn go dẹ vbe gas. Emwi kherhe ọ i wa tama ẹre. Ikun ẹfo nẹ. Ọni ma sẹ uwa na vba. Ọ rre evba o. Iwe mẹ gbalọ ẹre. A ghi mẹ a dee. Ẹdẹ ọ wu biẹ. Ya dọla oyi, yo bọ khian wa, ya o la khian. Iyu ẹkẹ, iyu a rere. Awe. Iyu a rere. Ọ vbe emwi mianmian eve. Okpesẹ te ka na broke ye ọbiẹ yi. Ẹrẹ ni ye ẹwu. Mata vbe a ni. Ẹwu ne khui. Ọ gberra 3 months ro vbiẹ emwi. Ọ service. Ẹ ye ọ ghi fiẹ. Ọmọ yi uta gbe. Ọ ma ye ugbo. Ọ hẹn vbe okhuo nia. Wẹ ma bẹ awọ ye kpo yi. Ẹ, mata ni. Ẹ, nọ, ọ hẹn vbe okhuo na, wẹ khẹ ye kpo yi. Vbe iye da wu. A fi iye, wẹ nọ fi iye nia nọ sọ nia. Ẹ, tọ fi iye nia, ọ fi iye. Ẹ da yi do khian nogie. I wa fian. Ah, wọ ka vbe suẹn ata ya ma wẹ. I wa fian, I finish for, I wa dẹn yọ ni gbe. Ẹ, rriọ nọ. Ọ kue. No, wẹ nọ la wa nọ. A mẹ vbe a wa rẹn yan o, ọni ọ dia, last close. Ẹ, ya kha mẹ nẹ gbe. Ẹ. Osanobua, mẹ da vbe khian vbe agbọn. Ha? Mẹ rre ne ọ rre ọgba kẹnẹ. Idemudia wa vbe ro wẹ vbene I ya koko ivbi mwẹ ne imẹ yẹn egbe biẹ, ne I vbe a koko ovbi ọvbehe vberriọ. I wa emwa ne evbare ni ivbi mwẹ, I wa emwa ne ovbi ọvbehe. Wẹ ghe, ena ma, I sẹtin koko vberriọ. Ne ọ wa sẹ ya, sẹ ya nẹ wẹ, I nene Enogie ne uhunmwu dan na, azẹn dan na. Ne ọ wa vbe ta ẹmwẹ ne ọ sẹ obi Idemudia. Iye, ọlọghọ gha mwẹ kpọ nian, ẹ i vbe zọvẹ yọ egbe nian, emwi ne gba wa mwẹ, iran tie ẹre mu. Ọ wuria. Ovbi ẹre nian ne ọ gie ma wa vbe la na wẹ uwu ne ọ gbe iye irẹn nẹ ghẹ gbe nian, ọ wa vbe fian ẹre ni nẹ, ọ wa vbe ba mwẹ oghe sa unu vbe, wa vbe ta ẹmwẹ ne ọ sẹ owa. Ẹ sunu, a wa wua. Ẹ sunu o. Uki. Uki! Ma ye. Uki na mudan nọ. Ọye, ẹmwẹ ya tama wẹ na wẹ tutu wa. Tuta. Mọ tie wẹ. Ihẹn rre tutu wa. Wẹ, ukọ nọ zuọ ukhi. U gu ọmwa rre ọghọmwa. Uwu iwa gbe gha uwa gbe. Vbe na miẹn wẹ, ekene emwi na lọghe imẹ, I wa na lọghe uwẹ. Emwi ne I ho ni tama ruẹn, ne u ka ru ya kẹ ẹdẹ ne a de ya bọ, sokpan nọ na ne a tama ruẹn na, u ma na wẹ, ya fi obọ ye aro, ọ na wẹ ye ke ladian. Ya ru ne erha rre ban, khama ẹn wẹ te ne ọ gie ẹgbo ẹvbo wa sẹ. Khama ẹn wẹ te ne ọ, a ghe mwẹ, wẹ ba wẹ ne a ghe mwẹ, wa ghe mwẹ a ru. Khama ẹn te ne ọ gie ẹgbo ẹsi, baba gbo ẹsẹ rriọ, uwa oghe wẹ na te uwa khuọnmwi. Wa. Ita. Ita o. Iye wa bọrọ mwẹ ghe baba, imẹ gie ẹgbo ẹsi. Wẹ ma na gbe mwẹ. Wẹ te ma gbe mwẹ o. Ita. Ye ye ti tọ ni. Irẹn ẹvbo khian ta. Sokpan wẹ ma ghi na tọ na. Wa mẹ nian wẹ ba ta do a rrie, do wẹ a ye rrie vbe owa na. Lọghọ ne imẹ lọghe ne ọ gie, ọ ghe ne ọ gie ma so wẹ ba ta. Wa ghe na nian ya, eri nian ya gba. Je mẹ ta. Ita. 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 Wa bẹrẹ baba, ena gẹ ra gbẹn si. Wẹ na hu oghe. Ita, ita. Amen. Ita. Awa. Ya. Wọ kẹ. Wọ kẹ wọ. Wọ kẹ ọsùn, wọ kẹ ọsùn. Ya wẹ họn. Ọ wa họn. Wọ kẹ ọsùn, wọ kẹ wọ ba. Wọ vbe di na. Ọ wẹ bọ vbe. Ija. Ya wọ sẹ na ye na ye na. Lẹsi. Ha? Ọmọ ne ọ ma rhie erriọ mwẹ a die owa, ẹ i re owẹ ne ọ sikpa lele la owa. Ah, ọmọ ne koko ne ya ghe sẹ ne vuọ owa, ọ wẹ ne ighọghọ ghẹ gbe ya. Wọ na hu ere na koko ni mẹ koko na, ne gia dọ yọ na. Tell me. Ere ne koko ẹ nọ giẹ. Ẹ nọ giẹ, ọ ma gie gbe ọkhọ, ọ ma gie gbe ọkhọ vbe mẹ. Ẹ nọ giẹ ọ sọlọ mwẹ wẹ, wa sọlọ mwẹ wẹ, ẹ nọ giẹ ọ te emwi ne ọ sẹ owa, ọ ma vbe da mwẹ. Ẹ nọ giẹ ọ mwẹ yọkpọ mwẹ iwa wa, ọ ma ye vbe da mwẹ. I wa kugbo dee, I wa dee. Ẹ nọ giẹ wa liko imẹ ghi ne otọ gu ki. Igbo ma, I ma gbẹ, I ma gbẹ, I gbẹ. Ọ zẹ gbẹgbẹgbẹgbẹgbẹ. Ẹ na idẹdẹ. Wọ wu, ẹgbẹ wa, ọtuẹn ne ọ vbe wa dẹrẹ, wa rua mwẹ. Ẹ wa nu gbe na, na bu ko kpoi. Osabasi, ẹrẹrẹ mwẹ na ya, ya ma nẹ si. Ẹ ma wẹ si. Ọ zẹ gbẹgbẹgbẹ. Wa, ya. Isi ẹkun ẹsin. Ẹ wa ta, wa ta na. Isi uki kun ẹsin, ilọlẹ ẹgbẹ, ya du wo ta. Uki! Uki! Ẹ sẹtin gbọ. Ọ na wa khian ẹyẹn. Well. Ee. Ọ ma yan, ọ wa sẹ dia na. Mẹ gbe tọ ẹ. Uki. A wo tua wa wu ghẹ, ne ọ ya gbe ẹre ọtẹn ne ọ diọn ghẹ, okuo ẹre ovbi ọre. Obọ da, de ọgbẹn wẹ ifẹn ne ọ ra tọ wẹ. Ẹ ma sẹtin guan, ẹ sẹtin guan. Ẹ tobọ yu mẹ guan. Ẹ yọ hia dia wo wa. Let it talk now. Uki gha wẹ ọtẹn mwẹ ne ogie ọtẹn wa gbe ọvan wọn ya fẹfẹfẹ. Wọ gbe mẹ lu ẹvbo na. Baba, ọ ma gbe mwẹ. Ọ sẹ gini, uwẹ? Ọ ma fi mwẹ emwi o. Uwẹ mi na, I dey dream. But then, wa, unu wa fẹ fọ, ya bu nẹ da, no, no, ya fẹ mwẹ wẹriẹ. Ọ bu yọ kua. Ko wẹ, ọ ma fi mwẹ emwi. Ẹ nọ gẹ ma gbe uwẹ. I wa, ọna ye ma nian wẹ na mwẹ, ọmọ ọma ne u kire nọ giẹ gi, u ma ne uwa rhirhi a ye tọkan. Ama, ama, ama. Cho, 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 ẹ nọ giẹ mẹ. Mẹ nọ, ẹ tubọ nọ giẹ, nọ giẹ ta. Iruki! Ọmọ ọma ne u kire nọ giẹ ye na mwẹ na, a gba ọkọtọ vbe egbe iran. Wa wọ mwẹ nọ ya rinmwian na ta. Ẹ nọ giẹ. Ee, a wẹ ka, mo ne rẹ, okay. Ya sẹ gbe o, ije UK. Ọ wẹ rẹ, a wẹ rẹ, ki rẹ, ugbẹ tọ ne ku, ọ so yọ ẹfẹ, mo wẹ va ẹ. Ye ba sẹ, ọ na mu ye, na rẹ gbotọ. Mo sọ ke ka ye. Baba. I ma bẹ, Uki mẹ bu wẹ. Mi ka tama baba sin. I na wẹ u ma gbe mwẹ. Te iye mwẹ wa nọ wa bọ wẹ fi ẹzọ kẹkan. U ma fi mwẹ emwi. U ma fi emwi. Yuki, you dey dream? Where you dey? Ọ ni ye ma wẹ, ọmọ ọmọ ni wa wu. Wa ma. Anyway, yeah, wa kiẹn mwẹ fi ẹvbo. U ma ni wa eva rhirhi a ye. Not to fly. Ti a sa u ma ni wa. Ọtọ wẹ gbe. U ma ni wa rhirhi a ye. Tọ fẹ. Wa ma gbe. Gbe. U ma ni wa gbe. U ma ni. U ma ni. Gbe botọ. Gbe tẹ water. Gbe ba water. Gbe ba, gbe ba water. Va un. Wa gbe wa ke wa gbe, gbe mọ yu aro. Ẹ wẹ ye wa kike wa fi ẹvbo. Not to fly for Canada. Huh? Ẹ wẹ ye. Ọ wa ide ye ye. Na wa ya biẹ, biẹ. Enogie, egbe ma dẹ gbe ọhọ. Rasta woman, o wẹ okay. Wẹ wa ru wa mi ọkpa o. Kenny. Lele. Ọgbọn wa gbẹ, wa fi obọ da. Erha ye rọ ma wẹ, erha ye rọ, ẹtin ye rọ ma wẹ. Wa gbẹ. Wẹ ọgbọn, mọ gu wa. Emu wo yọ wunẹ. You can beat my wife, oh, my man. Stop it. Igho wẹ mudia. I ma gui a. Eh? Ma gui nia. Ah. Nọgie. Igho ni nọ wẹ vbo? Ẹ rhunmwuda ọnii yi mẹ, mẹ tie wẹ igho, igho tie wẹ. Wẹ rre ne imẹ na. Sẹ na khu wẹ. Ye mẹ na. Ye rre ne. Nọgie. Wẹ na miẹn igho? Iya, ọmọ mwẹ ma vbe khin. Ẹ te imẹ ye ugbe ye Osazẹ. I ka yo na winna ẹkpo isẹn. Ma vbe gbe yo na gbe winna ẹkpo isẹn, ọ na do rhie ẹkpo igbe mẹ. Ọ ma, ọ ma. I kue ye mwẹ ya nọ mwẹ. Na wẹ ne irẹn mwẹ wẹ o. Eya kue ya. Igho kue. U kue yọ. Iya wa tama erha mwẹ. Iya wa tama erha mwẹ. Igho. Igho kue. U te lo mwẹ o. Ọmọ mi, mi a ya ghi kpama wẹ. Mi miẹn o. Ọ wẹ nọ nian, ne wẹ rhie nọ nẹ. Irẹn vbe imẹ nọ wẹ, ọkpọkpa nọ, iro ni za nọ. Irẹn vbe imẹ nọ wẹ. I wẹ ne I wa ghẹ ẹre, u vbe egbe obọ, do wẹ nọ, ọ ya ya nọ. Wẹ sẹ, wẹ sẹ. Ne u gie kpẹgbe. Wa gu diguẹ mẹ, ma rẹn te u tie ẹbọ mẹ. Okpia ne ọ rhie mwẹ do a diguẹ mẹ. Ko erha mwẹ diguẹ ne iye mwẹ. Ẹbọ nuẹn, ẹbọ. Mẹ ma vbe rẹn wẹ vbe wẹ vbe vberriọ nọ. Wẹ mwẹ wẹ. Igho gbe wa. Igho. Hai. Ma rrie owa. Esi. Ai, Uji! Ai! Ya te bọ ni ra. Ai! O, ne ti mi lọ ẹ, eni a wẹ ẹ, ẹ ya yi. Eji mi. Uyi, ẹ nu gbe tare mwa na. Iwu gbe ame vbene ya aro vbe erha imẹ. Vbene ya ka ni gbugbe yan wu. Ayọn mwẹ die vbo a. Idegbe ni wa ho nẹ. Vbene a na miẹn wẹ, mẹ ọkpa gha rre evba, ne evba si wa, okhuo vbe nọ, ima ya kimiẹn, eke ne ọ ma khẹke ne ya kuọ. Sisi ma wa rre emwa nian, emwa la gberra ban, ọ dẹ gbele emwa rre, sisi ma rre emwa na now. Wa tie wa, wa gbọ, wa khian. Eni wẹ tie wẹ. Ẹwẹ na ye khian, ọ wẹ mu wẹ. Hey, wa vbe ghe o. Ẹ na vbe ghe vbiẹ. Lare, wa ne mitamita na. Ọ ma mu uwa, ọ rhirhi ma gbe ku uwa. Ne na de su uwa rororo. Ọ khian, wa na mu ẹn mudia. Mẹ gu inu uwa. Ma miẹn ne uwa do na, wa ka dọlegbe danmwẹ dọghe. Eni a ya uwa miẹn. Erriọ degele ta eva, uwa tie ẹbọ ne erha irẹn. Ẹhẹn. Uwẹ. Gbẹgbẹ wa ye. Degbe, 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 degbe. Ladian. Khu iran mu rre. Iran gbere o. Ya khu iran mu rre. Ẹ o, wẹ wa si ẹre gie, vbene a gbẹn na gie wa wuye wa. Ẹyin wẹ gha guguan ẹdẹ nọ ma ku. Ekhọe ma ẹdẹ dan wẹ. A gha dia agbọn o. A gha dia agbọn ghi rẹn vbe a yi hẹ. A gha dia agbọn. A gha dia agbọn.